Isenguphantsi-phezulu nanamhlanje kwibhunga lomasipala wesixeko sase-Rhawutini okukuza njengoko isaphazanyiswa inkqubo yokunyula Oosihlalo beekomiti Zelibhunga ngamanye amaqela ezopolitiko kuquka i-EFF kunye ne-ANC. Lamaqela athi lenkqubo ayihambiselani kwaphela nemithetho yelibhunga. Intatheli yethu Abongile Dumako usenzelele ngxelo. Ewe kaloku Isenguphantsi-phezulu nakweli tyeli kweli bhunga lesixeko sase-Rhawutini intlanganiso iqale ngentsimbi ye-10 kusasa nje, kodwa kude kube ngoku akho nto ityhulu yenziweyo, nto nje nguphantsi-phezulu wokuphikisana phakathi koceba nosomlomo webhunga uVasco da Gama umcimbi ngokubana kuvotwe njani na xa ukhangela Oosihlalo beekomiti eziyakuba likhubalo kambe uqwalasela inkqubela phambili yohanjiso lwenkonzo kulo masipala umbhaqa wase-Rhawutini. Kwiveke epheleleyo ibikwaseso ooceba bengafuni ukuvotela usihlalo Oosihlalo ngelithi bafuna kuvotwe ekhusini, kodwa eli bhunga laqhubela phambili ngesabhokhwe ke kambe sakho uVasco da Gama esabona kuvotelwa uColin Makhubele njengosihlalo Oosihlalo. Namhlanje uba into zihamba kakuhle kuza kuvotelwa Oosihlalo beekomiti ezahlukileyo eziyakuqwalasela inkqubela kulo masipala. Sithetha nje kusathiwe qha Action SA ngoHerman Mashabo inkokheli baceleke kuthiwe qha iyure yonke esingazi uba baqhugula ntoni na. Amanye amaqela aphikisayo athi awavumi ngenkqubo elandelwayo ngelithi uphazanyiswa inkqubo yovoto kweli bhunga. Singasemoyeni, ndingu Abongile Dumako, Iindaba ze-SABC eRhawutini.